Tuisun hi December ni 13, 2020 a si. December thla a thlen cun Christmas thla kan ti i, Christmas thla tu vek a thlen tinte in kan mitthlam ah cawrawl peknak kuang, arsi, Mary i zuk, mifim pawl, tuukhal pawl, ti vek pawl tla kan mitthlam ah an rong cuang ṭheu i, cuang ding khal in biakinn ah si maw, thil lei le zuarnak hmun ah si maw, khati khan, zuk tete maw, tuah cop kut i tuahmi pawl maw tla in in ron langter ṭheu sal i, cuticun kan dunglam Bethlehem khua kan von mang suak sal ṭheu. Cuticun Christmas a bang ruangro in kan thei ṭheu. Tuikum cu, cu vek khal cu kan ti thei nawn lo ding natnak ruangah. Cucun tuikum hi Christmas ti a um nawn lo maw si ti pangnak a si. Asinain Thuthang ṭha John ngantu John in a rak simmi cu arsi khal a lang lo i, Mary khal a lang lo i, cawrawl peknak kuang khal a lang lo i, a par i naute ittermi khal a lang lo. Asinain Christmas thu fiang takin in sim. Cumi cu John bung 1 cang 14nak a si. Himi cang khatte lawng kan zoh khawm ding i, a thu hi a rit in, a thuk in, a kau tuk tikah, caan tawite sung i sim theih thluh hman a si lo. Hi cang khatte lawng hman hi, curuangah himi cang khatte lawng a tlangpi in ron khaikhawm phah in Pathian thu, Christmas thu kan ron khaikhawm kei uh, tum kei uh. A thupi ahcun tisa cangin kan hnenah timi hman ka duh. Cumi cu a Bible lala khal i rong langmi a si. Hitin kan Bible ah um mi tampi tla cu nan thluak ah nan thei cia ko ding. Thu cu tisa ah rong cangin tu ah kan hnenah a ceng. Cuticun fapa mal neihsun sunglawi bik zaangfahnak le thutak in a khat, a ti. Thu cu tisa ah rung cangin tuah kan hnenah a um, Santhar ṭong in a ceng ti kha a si. Curuangah tisa cangin kan hnenah timi te, cahlawmte kha kan thupi ah a si ding. Hitawk Bible cang kan hmuhmi ah hin thu cu tisa ah a rong cang ti khan a ti. Thu a ron ti i sim khan, a thli cu tisa ah a rong cang ti fang tla i ruah olte a si. Asinain himi Bible cang hi, himi Thuthang ṭha ngan ding i Pathian Thlarau Thianghlim a thawlkhummi John i thinlung ah hin thu ti a von ti ve tein Semtirnak bung 1 cang 1 ta kha von lat tahratin a von hmanmi thil a si. Cang 1 lawng si lo, bung 1 sung ta von lakmi a si ti khal in a dik. Cumi ahcun bung 1 cang 1 Semtirnak kan von zoh a si le, a tirin Pathian in lei le van a sersiam ti khan a rong thok. A tirin Pathian in ti kha si. Tui John bung 1 cang 1 a si le, a tirin thu a um ti khan a ti. Thu cu Pathian hnenah a um i, cui thu cu Pathian a si ti khan a rong um. Cui Pathian cu kumkhua in a um cia i, amah in ziangkim a sersiam, amai siam lo zianghman a um lo ti kha a ron nganmi vau John bung 1 cang 1, cang 2, cang 3, cang 4 kan zoh a si le, amai sersiam lo pakhat hman a um lo a ti ruangah khan, himi John bung 1 cang 1 ti sin cang 4, cang 5, cang 18 tiang tla a si thei men. Cumi a ngan rero lai ah hin, Thlarau Thianghlim in a mitthlam ah thutak a hmuhtermi cu Semtirnak bung 1 sung ta kha a si. A tirin Pathian a ti. A tirin thu ti khan John in a ron ti. Curuangah hitin a tawi zawng in kan la kop ding. A tawi zawng i lak kop ṭulmi a si. Thu timi cafang, Greek ṭong i logos timi hi a thuk in a kau tuk in mithiam pawl an hrilhfiah tikah, mithiam pakhat tla cun thu ti lawng, Mirang ṭong word timi lawng kha, ca a tuah i, camai 600 lenglo a tuah suak ti a si. Cutluk i kaumi le thukmi a si tikah hitin kan ron lak kop thei. Dik tho si in tawi famkim lak kop a thei. Semtirnak bung 1 ah a tirin Pathian in lei le van a sersiam. John bung 1 cang 1 ah a tirin thu a um a ti. A tirin Thu in lei le van a sersiam ti khan Genesis ah a sertirnak ah ti lo, a tirin Pathian a ron ti. Hitawkah khan John bung 1 cang 1 ah a tirin thu a von ti tikah hihi a tirin Pathian a um tiin John in a ngan thawn a thuhmun ringring a si. Cule Semtirnak bung 1 tu pum kan von zoh a si khal le Pathian in a ṭong i cumi a rong cang, a ṭong i a rong cang. Maw, kan i Lai ṭong cun um seh a ti a rong um, um seh a ti a rong um timi hlir kha a thu in, a thu in timi hlir a ron ngan tikah Pathian timi a rong um cun a thu timi thawn ṭhen theih loin a ron ngan kohmi a si tikah hitawkah John in a tirin thu a um ti a von timi hi a tirin Pathian a um ti i kan theih a si le a ol ai bik i kan theih thei dan a si. Cule cumi kha, cu Pathian cu tisa a rong cang ti loin tuisun i kan Bible cang lakmi Pathian cu tisa a rong cang ti loin thu cu tisa ah a rong cang a ti. Cuti a ron ti ruangah danglam zet i mangbang ding khal kan ṭul lo ding. Pathian cu tisa ah a rong cang timi thotho hi cangantu in in sim duhmi, Thuthang Ṭha ngantu in in sim duhmi a si. Pathian cu tisa ah a rong cang. Kan Pathian hi tisa rori ah a rong cang a ti. Hinah tisa ti ringring ṭongkam ka ron hmannak san hi kan Falam ṭong Bible letnak tampi ah mi hrekkhat in, lettu hrekkhat in, thu cu minung ah a rong cang ti tlan an let. Mi hrekkhat in thu cu milai ah a rong cang ti tlan an let. Milai ti le minung ti karlak hi tu Lai Falam ṭong ah ṭhen kan tum rero i, ṭhen ṭul te a si maw, ṭhen theih te a si maw ti keimah cun ka thei lo i, ka thiamnak in a daih lo i, a ziang khal va si le milai ah kan vong ti si ah, minung ah kan vong ti a si ah, himi hi kan Bible ngan ding i Thlarau Thianghlim i phawtkhummi John in a tumtahmi a ṭhelh ding a bang. Ziangahtile Greek ṭong thiam pawl in nan thei ko, cafang thei tam, nan thei cio ko, kan thei cio ko. Minung thu a rel ah khin taksa timi hrang i a relmi a um. Kan theih tlangpi ah soma tiin a ngan i taksa ti a nganmi a um. Cuih si in, a phunphun in hi kan taksa a um cun minung ti a ron rel ve tein anthropos timi cafang a hmang ringring cu minung ti dingah a cumi cafang pawl hmang loin ziangah so John in cafang dang a ron hman. Hitawk i minung timi kha anthropos khal a si lo, milai timi khal a si lo, soma ti i von ti ding khal a si lo. A cumi tho cun a nai e, himi thu cu von rel dingah tikcu heu theimi thil a si ruangah dang ka rel duhmi cu soma ti tla in hmang sehla, taksa ti men in ron hmang sehla ta cu a dik tho si in theih ol ding bang i tiin keimah te i Bible let duh dan tla cun a um. Asinain cumi hman a hmang lo i Thuthlung Thar ah kan ti ah khalah a dik i Bible pumhlum i kan Bible cafang langmal bik pawl lak i telmi SARX, sarx timi Greek cafang a ron hmang cu. Sarx timi cu hi titsa rori, sik theih titsa, tham theih titsa, thisen suak thei titsa ti rori kha a si. Cunah thu cu minung ah a rong cang i ti mai, thu cu milai ah a rong cang i ti mai kha Thuthang Ṭha John ngantu John in in sim duhmi a si lo. Pathian cu kanmah vek taksa nei rori ho kha a si timi kha si kha tawk i bung 1 cang 14 i si a ron langtermi titsa a rong cang. Curuangah hi mi Bible cang hi Mizo pawl kan Laimi lakah cun Mizo pawl an rak letmi an ti ding ka zum. Thu cu tisa ah a rong cang i a ron ti kha tisa ti kha a hrilmi kherkher ka ron nolh leh sal duh. Taksa timi hi Bible ah tam zet a lang ko, Thuthlung Thar ah soma timi hi vei tam zet a lang. Cun lang dah loi lomi sarx timi kherkher a ron hman kha hi titsa thi le thisen kha a von kawhhmuh duh tuk ruang i a nganmi a si. John in ziang maw ti tiin cafang a hril i a thinlung sung i hong puak suaksuak a von ngan maimi a si lo. Thlarau Thianghlim in a hriltermi ṭongkam a si. Curuangah thu cu titsa a rong cang i a ti. Kannih kan Christmas cu hi a si. Thu timi kha Pathian tiin theih mai ding a dik ti i kan ti zo bangin, hrilhfiah awknak ding tikcu caan khal a um lo i thu cu Pathian a si. Pathian kha titsa ah kanmah vek ah a rong cang ti khan hitawk ah a rong ti. Kannih kan biakmi kan Pathian cu kanmah vek titsa neimi ih a rong cangmi a si. Mi hrekkhat in thusuhnak kan neih duh le mi cu, sorry, cumi hlan te ah thil pakhat ron ti feng a ṭulmi cu, a ziangah maw John in cu kherkher a ron hmannak a ṭul, sarx timi, titsa, thisen timi kherkher a von hlawm khawmmi cafang ron hman ṭulnak ziangah a um? A umnak san cu himi Thuthang Ṭha ngan tikcu caan ah cumi hlan ihsin khal in a rak um zomi Gnostic zirhnak kisi a rong puaksuak ve vivomi, a rong pehpar ve vivomi Khristian zumnak lakah a rong cokcawrawi ih, tulai san ṭong ih compromise thluhmi thil a ummi a um zo, John ih san ah. Cumi cu Docetism an ti ih, Jesuh Khrih Pathian sinak kha an cawi vong tuk ih an pom tuk lawmmam ih, Jesuh Khrih hi minung ngaingai a si lo, phenthlam vek a si, thla vek a si ti khan an ti. Docetus timi, Docetus, sorry, a hmin ngaingai si Docetus an ti. A zumnak ron dinpitu kha Docetus ti khan an ron ti, Docetism tiin kan ron timi a si. Cumi pawl an rak um zo. An papi, Docetism ih papi cu philosophy zong an pa cu Gnostic an si. Cumi kha a rak um zo tikah Jesuh Khrih titsa a nei timi cu a cang thei zik lo. Pathian rori a si ahcun titsa a nei thei zik lo. Titsa nei vekin thla vekin a rong si ti khan an dinpimi kha John in a si lo. Ka ron sermon sak ding. Keimah rori hman khai a titsa a ṭaang ah keimah hman ka bek dah, ka zau dah, titsa rori ho kha a si a nei timi kha a ron relmi, a ron sim duhmi a si. Cun cui Docetism timi thawn ralkah aw in cuang lai san khal ih a rak um zomi cu Eugenicism timi tla a rak um ih, cumi a si le tulai san ih kan Kawlram ih Pathian thusimtu ti aw ve a hleice in Kawl lak ih Pathian thusim, Kawlmi lak ih Pathian thusimtu ti aw ve pawl ih mipi an cawk buaimi thil ciahciah a si. Eugenicism timi cu, Eugenicism timi cu Jesuh Khrih hi, Jesuh timi Pathian a si lo. Khrih a rong si lawngah Pathian a si ti khan Jesuh le Khrih an ṭhen dang ciamco ih cumi cun mipi thluak an ti buai thluh ter. Hiang pawl hi Eugenicism pawl an si. Hlan lai ih AD 300 le ti hrawng ih Nicene Council ih zirhnak sual kengtu pawl suak thluh hai seh ti ih an rak hnawh dahmi Bible thawi kalhmi pawl an rak si. Cui Eugenicism timi kha, Eugenicism timi taktak hi cu mi tampi in kan thei lo. Cu ai kan theih tam deuhmi cu AD 300 hrawng a rong si khan a rong kongzan viva, a rong karh viva ih Arianism ti an ron timi a si. Arianism pawl in Arius timi ih doctrine ah minung hmin a si, Arius timi kha. Arius ih doctrine ah khan Jesuh Khrih kha sersiammi a si ti kha si. Sersiamtu a si lo, sersiammi a si. Cuticun a um lo lai tikcu caan a rak um. Baptisma a co lawngah amah kha Khrih ah a rong cangmi a si ti khan an ti. Tulai san ah kan ram khalah um ve rero Jesuh Khrih, Jesuh timi cu minung menmen Mary le Joseph tefa a si, sikhalsehla amah kha, amah ah khan Khrih timi, hriakthih timi a rong um ih ti khan a phunphun in anmah khal in ziang an rel zo, an rel ti khal thei lo in an aupi, an buaipimi a si. Buaipi ding a um lo, hiti zawng in kan buaipi paih lo hmanah hiti in thei mai nunnak dik mai, doctrine dik kengtu, Bible dik a kengtu pawl in doctrine sual a si ti an rak namthlakmi a si. An le kan thu ah kan kir ding cu, cu theih kaunak vek ah vong cang in, hinah hin Docetism pawl an rak um ih, Jesuh Khrih kha Pathian a si ngaingai ahcun, Pathian a si ti le a zum fawn Docetus khan. Pathian a si ngaingai ahcun titsa ken a si ahcun Pathian si thei lo ding ti kha si. Curuangah Pathian a si lo, khi ramhuai khawsia vekin a lar awmi a si ti zawng khan Docetus in a ron ti. Cumi kha John in a ron do phah ruangah sarx timi cafang Bible ṭongkam ih hman lar a si lo lawlawmi ṭongkam a ron hmannak a si. Cumi kan relnak caan ih tikcu kan hmannak san cu ziang a si ti le, Jesuh Khrih hi nangmah vek, keimah vek minung titsa pu in a rongmi a si. A na khal thei thei in minung ih kan theihmi, kan tuarmi, kan tepmi hmuahhmuah thei le tep le tuar thei vetu a si. Cucu Hebrai bung 4 sung khalah kan hmuhmi a si. Annih cu kanmah vek rori ih ummi a si. Asinain amah ah sual a um lo i, anih cu kan puithiam sinak ah tling a si timi a run ngan peh vivonak khalah kan hmuh bangin kanmah vek cekci a si. Hinah thusuhnak rong um leh lala cu Jesuh Khrih cu kanmah vek a vong si ahcun sual a nei ve kei cu. Docetus in khakha ken hlo a duh ruangah a si. Jesuh Khrih kanmah vek titsa pu a si lo, thla vekin a rong a si, Pathian a si ti lawng a dinpinak cu. Kan Pathian cu, Jesuh Khrih cu hi tawk lam sirah 50% minung, 50% Pathian ti i rongmi khal a si lo. 100% minung, 100% Pathian ti i a rongmi a si. Cuti a si le, 100% minung a si le, kannih tla hi 100% minung pawl hi sual kan tuah thei si, kan sual thei si, kan sungah sual ruahnak le um, Jesuh Khrih tla sual a nei ve kei cu, tiin dinpi duhtu an um. Asinain himi hi Bible thurin hrampi an theih sual ruang i cuti i ruat buai le dinpi le mi dokalh vek i ron ṭong duh an umnak san a si. A thupi sawn tak cu hihi si kan ruah dingmi, thusuhnak kan neih dingmi. Nangmah le keimah hi, nangmah le keimah hi Pathian in a ṭha tuk ti i Semtirnak bung 1 ah minung a rak tuah lai i, a rak sersiam lai i, a sersiam ṭheh i, very good, Mirang ṭong a ṭha tuk ti a rak timi minung kan si maw tu hi? A san a fiang zo. A si lo. Semtirnak bung 3 i sual a rong luh hnu, Satan bumnak ruang si sual a rong luh hnu in kan thinlung, kan ruahnak, kan ziangkim hi sual in a fang thluh lawmmam tikah minung timi ngaingai kan si nawn lo cu. Minung 100% kan si nawn lo. Cuti si le ziang so kan si ding? Kan taksa cu minung a si ka ve, ke hnih kan nei i, kut pahnih kan nei i, ka kan nei i, ṭong thiam pawl in kan ṭong i, hitin a ding in kan feh i, cucu si, kan ei, kan in, pursum leilawn kan tuah i, minung 100% kan si ko lo sawm kan ti ding. A si lo, hi kan taksa a cang ruangah minung kan si le si lo timi kha lairel theih a si lo. Cu aiin kan taksa cangtertu minung kan sung i minung sinak taktak kha minung sinak taktak in a um maw ti kha si thupi sawn. A tawi zawng cun a um lo. Mah mah von ruat ṭhan ko tu caan ah ruat ṭha von hnik uh si. Nikhat ni i caan ka manmi ah khin minung diktak in thu ka ruah, tumtah ka neih caan hi mi hrekkhat hrang ta cun nazi 6 hman a kim lo ding. Cu lo hmuahhmuah kan mitmen sung hmuahhmuah cu ramsa ruah fangin kan ruat men, ramsa umdan in kan um men, ramsa cangvai in kan cangvai men, ramsa cangvai lawmmam cu ka cangvai lo pi, thingkung hnuai vek tla ka kual en lo pi, inn ah um ka thiam si tla kan ti men thei. A si lo, a umzia tak cu hi a si. Inn sungah kual thiam kha law la ramsa cangvai a si thei thotho. Ziang ruah ti le kan, hi lamzin ka uico pawl tla von zoh le Kawlram um pawl tla cun uico lak dir ah kan tlang rero i kan hmu thluh ko. Uico pawl motor a ra an hmuh si le ken a ṭul ti an thei i motor speed a cak le cak lo dan i zirin an ken cak le cak lo ding, an tlan le cak le cak lo dan ding khal an thei thluh ve. Cun ni hnem a va um ah kualnak ding hi tawk hnem ah ka kual a si le ka taksa hrangah a nuam ding ti khal an thei thluh, khang vek pawl an thei thluh ve. Cu ruangah kei in sipuai ka hawl thiam ruangah, cuti khati ka um thiam ruangah, tlawng fimnak tla ka zir ve thiam ruangah, cuti cutawk ti ka feh thiam ve ruangah, minung 100% ka si ti aw pang lo. Na sunglam ka sunglam ah hin ka ruahnak ah, ka tumtahnak ah, minung ruahnak, minung tumtahnak tumtah lo i ka um nazi kar hi a mal lo hawk aw. Cuvek ramsa vekin a um caan, ka um caan hi a mal lo hawk aw. A tawi zawng cun nang le kei sual i a tlu zomi pawl hi minung 100% tiin ruat aw hlah uh. Minung 100% ka si, Jesuh Khrih khal cu minung 100% a rong can a si le cu keimah vek sual nei ve a si a ṭul ti khal in ti hlah uh. Nang le kei kha minung 100% original creation i ta kan si lo. Original i Pathian in in rak sersiammi a li a tui kanmah um nawn lo. Khami sinak kanmah um lo. Ka uar zetmi a philosopher pa hmin ka thei, ka von hngilh i journalist Lee Strobel in Pathian a zum, a um zum lotu kum le khua a rak simi philosopher kha Jesuh Khrih a rawn zum ruairi cu e, nikhat cu. Cucun a mangbang ve in Lee Strobel cu New York Times i journalist thiam bik laksawng rak ngahtu hminthang a si. Tutiang khalah America mi hminthang a si. Lee Strobel khan thu a va sut, a va pan i cui philosopher, Pathian duh lotu, Pathian thei lotu, zum lotu philosopher kha. Ziangtitin saw Pathian thei lo, zum lotu, cui tlunah thluak ruahnak i mi sang si i Khristian in a can. Ziang maw Khrih zumtu in a can thei ti kha va sut tikah, minung si ka duh ruangah ti vial in a rak sang cu. Khai thuruat thiam pa, Pathian rak thei dah lotu in amah le mah a ruat suak ko cu. Kiang le kap a zoh khalah cucu a ruat suak. Aw, minung kan timi hi minung vekin kan cang ual lo. Aw, minung vekin kan ruah ual lo. Minung vekin thil kan ti ṭheu ual lo. Ramsa nun in kan nung ṭheu ual ti kha a thei tikah Jesuh Khrih zumnak ihsin lawngin minung hi Jesuh Khrih zumtu a hong si lawngin minung vekin a hong nung thawk thei, minung vekin a hong cangvai thawk thei ti kha a thei fiang tuk tikah khati thusuhnak kha minung si ka duh ruangah Jesuh Khrih ka zum a si, a ti. U le nau, Jesuh Khrih tla minung za ah za a si cun sual a nei ve kei cu ti thusuhnak ah buai lo uh. A cu vek men kan i buaipi tham ding a si lo. Nang la mah le keimah thawn tah lo uh. Nan tah duh, kan tah duh a si le sual i tluksan hlan Pathian in Adam a rak sersiam ṭheh ve te i, it was very good. A ṭha tuk lawmam a rak timi minung famkim ho kha nan von zohsal ding, kan von zohsal ding. Cumi cu sual i a tlusi zomi leitlun minung billion 8 lenglo ah cucu pakhat hman zohman kan um nawn lo. Jesuh Khrih lo hi minung za ah za a kimmi a si. Cumi kha kan hnenah a ra a si. A cuti si le thusuhnak neta bik ah an suh ṭheumi cu Pathian in van ihsin in run thei lo maw si? A cuti titsa pu i rong ṭum i, titsa keng i rong ṭum i, in rong rundam kherkher, in rundam thei lo. Ka i sim men in a mizia in a duh in a duh lo. Himi thu khal hi a kau tuk lawmam i rundamnak thu thawi pehpar in, minung thu, Pathian i sinak thu thawi pehpar in, hitin a tawi zawn ka khaikhawm men. Jesuh Khrih tisa pu i rong lo in in rundam thei lo. Ziangah maw? A mizia in a duh in a duh lo. Cumi rel fiang dingah thil tampi ṭhim theih le Bible khal kaikuah theih a um nan pakhat te ka ron ruat, ka ron la suak tum ding. A Fapa Jesuh Khrih ron thlah lo in Jesuh Khrih in phundang in rundam thei lo maw? Rundam thei ding e, ziangkim ti thei Pathian si si. Asinain a mizia sinak diktak kha a lang nawn lo ding. Ziangah a cang ding? Pathian cu huham neitu pakhat a si ruang men i in ron runtu ah a cang thlang cu. Ka ron na lehsal. Fapa Jesuh Khrih tisa pu i rong lo i, kanmah vek taksa keng i rong lo i in rundam ding hi a rundam thei tuk ko, ziangkim ti thei Pathian tu, Pathian hrangah thil har a um lo. Asinain cuti a ron a si le Pathian hi huham neitu Pathian a sinak, sinak pakhat te lawng rong lang dingmi a si. Asinain a sinak lak i danglam hleice le umze nei hleice cu Pathian cu duhdawtnak a si timi kha a si tikah, a duhdawtnak timi langnak dingah hihi tisa pu i a ronnak a si. Cutak cu a si. John bung 3 cang 16 i, Pathian leitlun a duhdawt tuk ruangah cuticun a Fapa man neihsun a pe ti i a ron tinak san cu, a Fapa a ron pek kherkhernak san kha pe lo in a um thei, a huham in in ron rundam thei. Asinain a duhdawtnak i attribute kan Mirang in an ti, a duhdawtnak gung innka kha a lang nawn lo ding cu, a huham a cak tuk ruangah a ron lo khai men, a cak tuk ruangah a ron lo run men ti khan a suak ding. Asinain cu mai a si lo, kan Pathian cu duhdawttu Pathian a si. A kan feh vivo men ding. Cui duhdawttu Pathian, tisa i a rong cangtu Pathian kha kan hnenah a um, a ti. Sakhua dangdang pawl von zoh hnik uh. Buddhist ti vek tla cu zoh tlak khal a si lo. Anih hi Pathian a um zumtu an si lo ve, an doctrine ngaingai, an zumnak ngaingai ahcun. Tulai kan ram ahcun sentlung siseh, a ziangziang maw, pusinen kung siseh, thingkung pakhat khat maw, sentlung hong ummi maw, tlakrawh dawl khawmmi maw tla kha anmah te Pathian ti an puh cawp ruangah Pathian ti vek an sal ve na. A ngaite cu an biaknak dik tak hi kekarpi ding ahcun Pathian ti sal ding an si lo. A tawi zawng in kanmah lak, kanmah thawi nai aw bik i mi hrekkhat i an ruahmi Islam biaknak, thuthlung hlun tla an hmang ve sisi ti tla i mi hrekkhat i kan dinpi ṭheumi Islam biaknak von zoh uh. Allah timi ah a um ti cun an zum ko. Asinan cu Allah cu khui ah a um ti kha an thei lo i, ziangtin a um ti kha an thei lo i, ziang tikah ziangtin a ti ding ti kha an thei lo i, mi hrekkhat mi fel pawl cu paradise ah in hruai leh ding ti kha cu an zum ko. Cun paradise kan thlen tikcu caan khalah Allah cu zo a si, ziang a si ti kha kan thei lo ding. Thei lo hulhual ding catuan dai in ti kha a si. A tawi zawng cun ziang sakhua khalah an Pathian in anmah a nai i, anmah a kawm i timi hi a um dah kei lo. Asinain duhdawtnak i khat kan Pathian cun kanmai hnenah a rong ceng a ti. Hitawk i ceng timi khal hi Bible ṭong hrampi zohtu pawl in von zoh leh dingah ka ron sawm aw i, a ron hmanmi ngencel ṭongkam hi von hmang sisehla, a rong tabernacle tiin a hmang kherkher cu, a rong tabernacle a ron ti khan, tabernacle ti cu thlamte tinak a si. Cumi cun ziang a rong hmuhter ti le, thuthlung hlun san lai ah nelrawn ram ihsin thokin Pathian in thlamte amah biaknak, mi hrekkhat in biakbuk ti tla in an ko men i, khami thlamte amah biaknak tabernacle kan ti men, kei cu tulai san Mirang ṭong thiam kan tam pam. Tabernacle te, biakbuk te kha an sak nelrawn ah, cucu ṭhawn cawp rero men mi a si. Khami an sakmi hmuahhmuah kha ziang hrangah a si? Israel mi pawl hnenah Yahweh Pathian a um ti langawkternak ah a si. Pathian a um zia tetti a rong langawknak ah a si. Khai tabernacle timi, thlamte timi kha an sa. Cui cafang ciahciah kha a ron hmang cu. Thu cu tisa a rong cang i kan hnenah a rong thlamte ti khan si, mawi lo tak i let ding cun leh a ṭul. Kan hnenah a rong thlamte ti khan si kan Bible le a feh. Cumi i umzia tak cu nang le kei hi kan biakmi kan Pathian hi Christmas kan timi Jesuh Khrist a rong suah hi ziang a si ti le, nangmah le keimah hnen i rong um dingah hin a si. Pathian thianghlim cu nangmah le keimah hnenah a rong um, na hnenah a rong um. A netabik ah, cuticun Fapa mal neih sun sunglawi bik zaangfahnak le thutak in a khat a si, ti kha a ron ti. Fapa neih sun sunglawi bik zaangfahnak le thutak in a khat a ti. Cui kan Pathian cu zaangfahnak le thutak Pathian a si, thutak i khat Pathian a si. Hinah i ṭongkam tluangtlam zet i kan hmanmi, rak danglam ṭheumi, cule doctrine dangdang khal suakter thluh khawp i tisual theihmi tla a rak um i, a hleice in King James hmang pawl, Mirang Bible hmangtu pawl in only begotten ti khan kan hmu ṭheu i, begotten timi in an hmanmi hi tulai san hrang, mi pawl hrangah lamzin in ti pengtertu deuh a si in Bible thiam pawl le an ti i, asinain a begotten timi von hmang lo pawl tak khal von siar khal sehla, a sual thei thotho. Hi John, Thuthang Ṭha John pakhatnak, sorry, Thuthang Ṭha John bung 1nak hi Jehovah's Witness pawl tla cun an hmanmi, an laksualmi Bible a si cu, a tirin Pathian pakhat a um ti vek hrawngin an laksualnak hmun a si. Cun begotten ti von timi ve le phei tla cun Pathian a Fapa neih sun a rong ti. Ti men fang khal in tluangtlam takin ngaih theih a si. Asinain tawk i begotten timi hi a umzia tak cu Bible thiam pakhat i a timi ka ron sang ding. Tulai san ih Thuthlung Thar Bible thiam hminthang D.A. Carson in hitawk ih begotten ti a lang ṭheumi a hleice in John, Thuthangṭha John sungah bung 3 cang 8, bung 3 cang 18 tiangah khin vei li rori a lang cu begotten timi ringring neihsun tiin kan ih ṭong cun kan let menmi hi. Hihi neihsun ti van ti tikah Pathian in van ih a neihsun a fapa ti vek fang khan kan ruat ih, a cun begotten van timi cu hrinsuah timi lam a hoi ringring si ti. Tulai san Bible, tulai san Mirang ṭong theih dan cun begotten ti cu hrinsuah ti vek khan a suak ringring a rak si pei cu. Cumi kha hrinsuah ti vek tla ih theih sual pang a ol tuk ruangah a san dik tak cu hihi a si a ti. Begotten timi umzia tak cu unique tinak sawn a si. Only begotten ti tla an letmi kha unique timi cu ziang a si, danglam hleice tinak a si. Danglam hleice, fapa pawl hmuahhmuah, fa pawl hmuahhmuah hnak ih danglam hleice fapa. Cuih danglam hleice fapa cu zaangfahnak in le thutak in a khat a si, tiin a run ti. Tulai san ih charismatic zirhnak sual kengtu pawl, minung hi Khrih kan si, minung hi Pathian te kan si titu pawl, a khiang an hotu le pawl, an hmin sal paih khal um lo, Kawlram ih ta pawl, hrekkhat pawl khal siseh, khakha an dinpi ṭheunak san cu ziang a si ti le, Jesuh Khrih hi Pathian fa a si. Nang le kei khal Pathian fa kan si ruangah kan zaten tlar khat kan si, ṭanṭu kan si, Jesuh Khrih te kan si, Jesuh Khrih Pathian a si le kannih khal cu Pathian kan si tiin an run namnuai cih thluh ih an feh sualpi cih thluhmi a si. Cumi kha himi Bible cang rori in a run hrilhfiah ih Mirang Bible ih only begotten a ti ṭheumi kha unique ti ih let ding a si, danglam ti ih let ding a si. A si reng ih nang le kei khal Pathian fa kan si. Jesuh Khrih a zumtu tahmuah cu Pathian fa an si, kan si thluh. Cumi ruangah Jesuh Khrih thawn kan bang aw thluh tinak maw? A si lo. John in cucu si a run langfengter bikmi cu anih hi a unique a si, anih hi a danglam hleice a si. Cumi kha a run rel, a run rel zia cu bung 1 cang 12 hmanah kan siar man lo ih a rung umter cu. Cuih a fa sinak cu tisa ih suak fa sinak si loin ti tla kha rundam fa kan sinak thu ah a run relmi a um. Cunah hinah danglam zet ih a relmi cu si Jesuh Khrih khal cu Pathian fa neihsun, fapa neihsun tiin kan ti nain kannih zumtu dang pawl Pathian fapa kan sinak, fanu kan sinak thawn a danglam hleice, ziangahtile nang le kei cu misual kan si, a Fapa Jesuh Khrih sual tel lo, sual nei lo kan aiawh ih in tlensak ruang ih, in tlensaknak kan zumnak ruang ih fa sinak co kan si. Anih cu cumi a si lo, fapa danglam, ziangvek ih danglam maw? Sual fa a si lomi Pathian rori fapa danglam a si timi kha a rel duhmi, a rel duh ruangah a si. Fapa man neihsun sunglawi bik ti a run timi cu kan theih ṭhangmi bung 3 cang 16 khalah cu fapa man neihsun, only begotten timi a run hmang. Hitawk ih begotten a run ti tinte in Jesuh kha Pathian ih a hrinmi a si ti zawngin khalin ruah theih thil a si lo. Begotten timi san dik tak cu danglam hleice Pathian sinak neimi ti kha John in a langter duhmi ringring a si sawn ti kha hitawkah tikcu hlerin kan run langter duh a si. Hitawkah nang le kei hi in rundamtu kan neihmi hi Jesuh Khrih kha baptisma a rung co ihsin khan van ihsin Thlarau Thianghlim a rung thleng ih cumi hnuah Khrih ah a hung cang khal a si lo. A tir ihsin sersiamtu rak si ciami a si. Cuih rak sersiamtu a si ciami, amai siam lo zianghman a um lo, a run ti cang 4nak, bung 1 cang 4nak ah. Cuticun cuih sersiamtu cu minung tisa pu in a rung ih cang 14 ah kan rung thleng ih, cuih tisa pu ih a rung umnak cu huham pu in rung mai sehla a ngahmi a si nain, tisa a rung put kherkhernak cu nang le kei ih hal bikmi, nang le kei ih duh bikmi, ṭul bikmi, duhdawtnak timi kha a si. Khai duhdawtnak langsuak dingah hin cumi kha run langter, tisa pu ih run kherkher a ṭulnak san a si. A dang tampi a um nain cucu tikcun in daih lo, cu zat lawng in tawk sehla. Cuticun cuih Pathian kha hla ral ih ummi Pathian khal a si lo. Nang le kei misual si khal nungna kan hnenah a um Pathian a si. Cuih kan hnenah a um timi kha John in a ngan lai san hi AD 52 hrawng kiangkap tla a si men thei. Cumi cu Jesuh Khrih van ah a kai so zo ih Thlarau Thianghlim khal pek a si zo ih Thlarau Thianghlim min anmah a cencilh zo hnu tikcu caan ah a si tikah tu ah kan hnenah a um a ti cu e John in. amah zumtu pawl hnenah a um a si. Tabernacle a run tuah a si. A rung thlamte, thlamte a run tuah a si. Cumi Pathian kan bia ho kho. Cumi Pathian kan nei ho kho. Thu cu tisa ah a rung cang, kan hnenah a rung um ho kho. Cumi a ummi cu zaangfahnak le thutak in a khat a si. Fapa danglam hleice, fapa man neihsun ti khal ka ti lo ding. Fapa danglam hleice, D.A. Carson ih in hman fialmi ṭongkam. Fapa danglam hleice, sual nei lo, catuan a simi fapa danglam hleice kha zaangfahnak le thutak in a khat. Himi hi a tawkkharnak ah von laktir a ṭul dingmi cu bung 1 cang 17 ah Moses hnenah dan pek in a um ih, Moses hnen ihsin dan cu a ra ih, zaangfahnak le thutak cu Jesuh Khrih zar in a si. Moses hnen ihsin dan cu a ra ih, thuling let vekin a si. Zaangfahnak le thutak cu Jesuh Khrih zar in a si, a run timi hin cang 17nak hin a fiangter hin ka thei. Zaangfahnak le thutak. Nang le kei sual tuah lo a ṭul. Himi tuah a si le a sual. Himi tuah lo a si le a sual. Himi tuah a si le a dik. Himi tuah a si le a dik lo. A dik le dik lo, ti ding le ti lo ding hlir in Moses dan ah a run ngan. Moses dan thei dah lo tu, hiang Bible kha siar dah lo tu pawl in teh, an thei thluh, an sungah dan ret a si ti Rom bung 2nak ah khalah a um ih, an thinlung sungah dan pek cia in an um a si ti khan a run ti. Bung 2nak thawk lamah khan dan a um cia, cuti ti rukruk a si le a sual, mi thil pek a si le, mi bawm a si le a ṭha ti pawl khal a sual le a ṭha khal, mi rel a bang si le a sual, mi ṭhatnak rel a si le a ṭha ti khal, a sia le ṭha khal anmah an nei, Moses dan an siar cu si lo nain. A ziang hi tawkah khan Moses cun dan a run pe ih a ti kha, hitin a tlangkom zongin mi hmuahhmuah, leitlun mi hmuahhmuah huap zongin kan rel theimi cu tuah ding le tuah lo ding, a ṭha le ṭha lo timi cu theih theinak kan nei minung. Asinain ziang si kan piahtana taktak cu theina cingin kan tuah thotho. Theina cingin kan ṭongsuak thotho. Theina cingin kan sual thotho. Kan si ko lo sawm. Cumi tak kha Pathian in in theih tuk ruangah zaangfahnak le thutak in in run rundam a si. Kan ṭulmi ziang e, zaangfahnak khami in in run rundam a si ti kha a si. Unau tla, tuikum ah kan mitthlam ah Bethlehem khal cuang thei lo, Christmas puai kan tuah thei lo. Asinain himi thu a tep ngahtu, a thei ngahtu, a zum ngahtu hrangah cun catuan dai Christmas hmang ngahtu ho kho nan si, kan si. Kan zate parah Pathian in a thu a thar in thluasuah in peksak seh.